Belê guhdarêt hêja ev çax û hemû çaxê di we bi xêr û xweşî bin. Ji navenda Radyoya Çira Şingal silavê Xwedê li ser her guhdarekî û bînerekî me bin. Vê carê jî bi dilekî tijî hezkirin û heleqeyeka nû ji bernamicê Honera Êzîdxanê em bi we re îne. Helbet vê carê jî di mêvanên me hene. Me gelek cara gotiye Şingal bi hunera xwe û çanda xwe gelek ya dewlemend e. Vê carê jî di mêvanî me hene, yek tembûrvan e û yek jî stranê dibêje, strana filiklor. Em ê niha derbasî ba her du mêvanê xwe bin jî em wan bidine naskirin bi we. Em kêfxweş bûn bi hatina we, ez serî de dikaribî xwe bidî naskirin, kerem ke. Sax bê ser silav ser çava. Ez Adil Brahîm wek dengbêjekî tê me nas. Ser silav ser çava. Ez Serdeştê me niho. Ser silav ser çava. Hûn gelek bi xêr hatin, em kêfxweş bûn, gelek spas ji bo vê derfetê re. Mamostayê dijî tembûrvanê me yê delal tu jî gelekî bi xêr hatî, dikaribî xwe bidî naskirin û nişkê dera Şingalê hatine navê we bi xêr. Sax bîn bi xêr adebî ez jî Seîd Brahîm û mirovê diyekin bi rastî Seîd Belê ser sera ser çava. Rastî jî feqîrên me yanî stranbêj nêv wan de zehf in. Hûn ser sera ser çava re hatin em kêfxweş bûn. Çava re hatin. Li pêşiya her tiştî em dixwazin hûn wisa stranekê tiştekî xweş bêjin. Moralê guhdarên me jî û bînerên me jî xweş bibe û me wisa bernameyê xwe dewam bikin we çi ji me re hazir kiriye kerem kin. Serçava xwe bi karîna xwe û bi zanîna xwe ser sera û serçava tiştê bikeve ser milê me de. Kerem kin. Qenserat qulika dibarî pencere yaman yaman dilalam yaman. Can can her bijî. Dila nava bê mala fisad û çeleqar ber fisadeka bê bexta. 24 xencer bijmare biçenge dilala xwe dana. Heke şevit qulubî nîvanê nîvengê şevê em dilala xwe girdûm da û ber xencera yaman. Her bijî. Allah ser fisadi kaçala gube bakta kunde man 24 xencer garzani biçenge dilala xudana. Heke şevit qulubî nîvane nîvengê şeve zê me neva xun û kurde yaman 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 dilalam yaman. Torine torine gamne torin le le. Ez ê xulam ma Sûse gul dil erbî Sûse gul dil heyzîka xwe berdan ji qûrmê porê eman yaman yaman. Ela ser fisadiye ke çele xwe bexta 24 xincer biçenge dilala xwe dana. Heger şevit qulubî nîvanê nîvengê şêvê zê birê dilala xwe bima xwe mezilê gorê lê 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 Heyder rava dilala rava. Spas. Wey saeta we xweş bê. Deng li dinê be mamosta Adil bi rastî jî te xweş got. Dengê te li dinê be mamosta Seyîd dest û tilîkê te jî sax bin. Çi salê de te dest bi karê hunerî kiriye wek em bêjin strana filiglorê Şingalê bi rastî jî rêyeka pîroz e. Tu zanî bi rastî jî ji berî de ji zarokîniyê de kêfa min strana filiglor re ta. Belê. Bêjin 2017 ez ketîme meselen saha hunerê filiglor. Wek piştevanî bi rastî jî me guhê xwe daye dengbêja wan û meselen mamostayê stranê filiglor hene. Belê. Wek piştevan em bi rastî meselen ka xeletiyeke stranê me de hebe xwedê temam e, ka xeletiyek hebe min bêjnê tê yanî çi xeletî tê de heye ji me re serrast dike. Saeta we xweş bê, deng li dinê be. We çi dî ji me re hazir kiriye bi rastî jî stranê we dixweş in. Kerem kin. Yar gewre bala min e Tu bi nera darê min û vî çiyayê Min xulamê çave bilak Bejna bilind her do biske nû badayê Par vî demî salê gewra min qîzeke kamil bû li mala bavê xwe bû rabû nêçîra canê min bû. Min ey sal vî demî salê destê min çûye ser cotê min kokêşî lê negeriyayî yar gewrê. Hey de yar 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 gewrê. Gewra min a diyar e, xewa çavê min a hêj ber gewrê. Yar gewre hevala min e Havîna dinyan min û keler gewra min kelanî dikelijî. Can can. Bi reka kar û xifşê xezala Hilçeme Amûda şewitî hat û dimijmijî. Par vî demî salê gewra min qîzeke kamil bû li mala bavê xwe bû rabû nêçîra canê min bû. Min ey sal vî demî salê li mala mêrke xirab dev serdarê tirkuşa xwe de danijî yar gewrê. Hey de yar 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 gewrê. Gewra min a diyar e. Xewa çavê min nayê li ber gewrê. Tu her bijî saet xweş deng li dinê be. û keleş gewra min kelanî dikeliyayam. Bi reka kar û xewşê xezalayam. Hil çeme Amûda şewitî hat û dimexeliyayam. Par vî demî salê gewra min qîzeke kamil bû li mala bavê xwe bû rabû nêçîra canê min bû. Min ey sal vî demî salê li mala bavê xwe de nake ti kar û ti emelê yar gewrê. Hey de yar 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 gewrê. Gewra min a diyar e xewa çavê min nayê li ber gewrê. Wî saeta we xweş bê, deng li dinê ve. Bi rastî jî we xweş got, destê we sax bê. Mamosta pirsekê. Kerem kir. Gelo çawa heza te bi filiglor û strana Şingalê re çêbû û te filiglor hilbijart? Yanî me got jî rêyeka gelek ya pîroz e, hem tarîx e, hem çanda me ye, tiştê me yî kevnarî tê de ye. Te çawa mesele tev rê da ber xwe û. Zanî bi rastî jî li wextê berî de şevbêrî bûn, çîrok dihatine gotin, strana folklor bû, tiştê wiha bû. Ez jî carna bavê xwe re çûme şevbêriya wan. Wisa stran we digotin, bi rastî jî kêfa min jê re hat. Dest meselem Seheta we xweş. Min godariya strana folklor kir û kêfa min strana folklor re hat. Bi tirê bi navê Gade heke tête naskirin Şingalê de yanî wisa dibine pêşbirkê di yek weka minafise yanî tiştekî wisayî xweş derîdikeve hunermendê me wisa şevbêriya dibe rûnîn. Bi rastî jî te dît stranên me jî ji xwe tisilsile ne. Wisa berdewam dikin tiştekî xweş derdikeve tê hûn hîç ev çand maye nê me gelo? Bi rastî jî ez bêjime te yanî em maye bes ne weke berî. Berî ev meselen weke gotî teknolojiya meselen mîkanîkî û nebû meselen wek mobayîl û televîzyon û tiştoyê wisa nebû şevbêrî bûn. Ez yê me şevbêriya te hevalekî dî wê ye, hevalekî dî wê ye, mî dîwana xwe gerînin. Ji xwe dîwan çêdibû. Rast e, mixabin yanî vî serdemî teknîkê û teknolojiya yanî gelek çand li dinyayê de û taybet çanda Êzîdxanê a Şingalê bi sebeba teknîkê û teknolojiya serdemê hate helandin. Saeta we xweş bê berê mamosta yanî. Min straneke ji te guhdar kiribû, strana Tajdinê Hecî Osman. Bi rastî jî te gelekê xweş digot. Ji kerema xwe dikaribî wê bêjim wê ji te daxwazî dikim. Bila ser çav. Kerem ke. Saet xweş bê Seîdê Delal. Hecî Osman keke Smaîl Xalê Nesîma Ezra Vezra Qeneb û Şila Zerebiyê Ew e keskirka Qirqaza Mîra Qirbe Qinyazê Şêx Xelîlekê Nazî Devê Bîra Elî Heylel Tehkîtê Mala Bavê Min î Eşqa ma dilê min û diril devê olyan wa camiyan El devê olyan wa camiyan Hawara mala dîbo hawara kebir bêje Tirsa min er wê tirsa Tajdinê Hecî Osman. Keke Smaîl xalê Nesîma bikuje ew ê destê xwe li kûrkû birîke. Keke Smaîl xalê Nesîma xew bipelîne ewan zincîr ku saetê zerî wan dar ku qotîkê zîvî jê derînin ew ê bim nişxele Simerar Hace Muhammedê Mistera Heylel takîdê mala bavê minî vê sibeke bigne day tu diyariya xewl. Dengil dinê be. Can can Seîdê Delal. Berna wî tajdînê Hecî Ozma keke Smaîl xalê Nesîma zirava ziraqa Nebû şila wan hinara Ew ê keskika al qerqata mîra al xerbet qinyatê El devê şaxan wan nîwala Hawara mala dîwan Hawareka pirpêşa Tirsa min e wê tirsê Tajdînê Hecî Ozma Keke Ismaîl Xalê Nesîma bikuje Ew ê destê xwe li kûrkû birîke Keke Ismaîl Xalê Nesîma xawo bipelînin Ewan zincîr ku saetê zêrî wan darûk û qodîkê zîvî belê jê dirînin. Ew ê bim nişxile Simeraş Hacê Mamedê Mistê Rew. Heylel te'kîdê mala bavê min î vê sibekê bibin jê rew. Rastî jî wek gotî ew hunermend bûn. Em tenê dengbêj in. Ew însanê çûyne rehmetê û barek hildayne ser milê xwe û çûyne rehmetê. Em dibêjin îşele ciyê wan bihuşt ba û rehma Xwedê li wan ba. Û ên mayî jî Rebbil Alemîn bisitirîne. Ji xwe rastî jî em bawer nakin yek ji me jî ciyê însanekî ji wan bigire. Û wan jî barekî giran hilda ser milê xwe hetanekî da heta roja îro jî û wî barî jî îşela Tiştên karibin em bêjin heke me 20 hilda ser milê xwe wê baş ba û tiştê ji me bê em texsîr nakin û rastî jî hemû hunermend bûn. Ev stran strana folklor însanekî ji berîka xwe dernaniye em bêjin. Ev jî hem çê bûye meselen hin şer a ye hin ê eşqê ne tişt hemû wek çîrok a. Ev hemû çêbûye û xwe tiştê me wek gotî me miletê Êzidî 73 çar ferman hatîne serê me dîm em talan kirîne û ferman li serê me rakirîne û qetil'am kirîne û tiştê me nehêlayîne. Heta jê hatîne meselen tiştê me nehêlayîne wek gotî tarîxa Êzidiya. Tenê ev folklorê Şingal tarîxeke Êzidiya sîngê wan însana de heta roja îro û îşele wê berdewam jî be. Bi rastî jî binemala Şêxmûs me bînin kahniyeke stranê ye. Her meselen her kahniyekê te dîtiye gelek şax jê çin û bi rastî jî mala Şêxmûs kahniya stranê ye. Her alî hatîne meselen me bigne tine me nehêlin nemana me geriyayîne 74 ferman jî bi ziman rast bi ziman di herfa dibêjî bes 74 ferman jî ne hindik in. Yanî bi hezara hunda bûyîne, bi hezara kuştîne, her em mayîne û em ê mînin jî înşallah. Înşallah, înşallah serkeftî bên, dengê we li dinê be. Mamosta em straneka dî ji te daxwaz bikin hema strana hera a xweştirê a taybet a bijare li ba te kîjêk e? Em wê stranê min dixwazin tu ji me re bêjî. Stran hemû meselen hemû ji hebûnekê hatîne, stran hemû dixweş in. Rastî jî kêfa min strana Zeynebê re. Strana Zeynebê. Kerem ke. Zeynep'e Deryam Zeynep'e yar yar dilo. Nava be mala Khalil bage kal bage Narizi Ali bang mire dugarina Ev Kasım çarş barkım dare nezame Kayme kayme Halebe Ev gori selemnu deli Zeynep'am be. Dana kırma fese küşfese Muhammed Umar. شغل حبشة بمرادة بجار حلبي ليلة بمرادة بالأنيا ديلي زينب من خليفة بم لا زينب من زينب من زينب من زينب زينب من زينب تيل مزمم دلو يا يا زينب. شودي تمام سر بيدا بابا زينب هذا مش كسدو وقام سعد من تاسك وابرت لزينب اخو جابه بلق وخستا بلا جابه خلم بالنقاندا مفر اللي باخل بقستام لا زينب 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 تليا مزمم دنو يار يار فلكي. جان جان. دمك سلامات لا برقا ذاكر يا قوبانا بسامة ميسيدا سنخوز قامنا وشاغ ودم ودورة وهامم وكزو خلق غني دلالته لزينب أخو شابه بلك الرفاندنا وكتانا سرد بدر بيدا. ربي اشتفعنا زبر شاب وبروين نقشان دي سكني. نفسه من تنقدل مخنق شو ما دقا نشكري قوبان الورطة شنيدان لا زينب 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 تليا مزمم ربدلو يا يا الفلك.